Zielone a żółte. Kiedy jakiś malarz, co maluje szumne obrazki, chciał namalować świat na zielono a na żółto, to by musiał przyjechać na cieszyńską ziemię. Na początku moja. Zakludziłby go do pierwszej dziedziny, ja nie wiem, baj do Małych Kończyc, do Hażlacha, do Bryny, lebo do Wiseł, a tam bych mu dał ryczkę, kozał bych mu se siednąć, a mógłby sztrajchować ten świat, ten swój świat żółto-zielony. Terazy roztomili gans tukej, a terazy je ten czas, kiedy możecie się podziwać, jako Jor pomalował świat. Co go mocie oto kole chałupy. Ja, wszyscy na początku moja chcą kansik pojechać daleko od chałupy, a prawią, na to majówka. Potem z tej majowej rajzy wciepują fotografie na internet, że byli tam a tam. Wiecie co? Choćbyście pojechali na koniec świata, to ten najszumniejszy mocie chnet kole chałupy. Oto na miedzy. Terazy przez te 2 tydnie wszędzie je żółto a zielono. Tuż się na to dziwejcie, bo tego za chwilę już nie będzie. Byli hańdowni ludzie, co malowali obrazki, a się na nich prawiło impresjoniści. Wiecie, ta impresji to było to, na co oni się dziwali. A to było tak szumne, że eny się im gęba odewrzyła, a chnet to musieli nasztrajchować. Wiecie, wiele by dali za to, co by się podziwać na miedzę za waszą chałupą, na tą mieckę, co na niej pospołu rośnie młodotrowka a moiczki, a eny to więcej nic. Bo teraz je ten czas, co te 2 rośliny pospołu rosną, a eny chcą, co by się na nich podziwać. Mój stazik, jak do nas przyjechał, na początku moja, to Sedycki wziął stołek, wysmyczył go za chałupę, na miedzę, a se na nim siot. Potem się eny dziwał na miedzę, co na niej było zielono a żółto. A choć nic nie malował, żadnych obrazków, to stykło się, że się na to dziwał. Zielony a żółty świat, co go przyroda dla ludzi narychtowała po zimie, je wszędzie kole nas. To je to, co wylazuje ze ziemeczki po martwym czasie, jakby Matka Ziemia chciała wynagrodzić człowiekowi to, że furt przez pół roku było zima a ćma. Na tych miedzach by my się mieli kulać, a radować, że je zazie Jor. Wiecie, wiele by monet, co by doł, co by uwidzieć miedzę z moiczkami na cieszyńskiej ziemi. Żadne grajcary by mu nie stykły, co by se siot na ryczce, a mógł to wszystko wciepać na swój obrazek. Ja sam myślę, że żadne grajcary by mu nie stykły, bo to jest drogi widok. Chledo medycki tego, co je daleko od naszej chałupy, co je kańsik tam, kany nasi przyjaciele za tym rajzują. Roztomili, każdy se jedzie tam, kany chce, ale na ozaj terazy, ten najszumniejszy świat je chnet wedla waszej chałupy. To je świat zielony a żółty. Wszędzie, jak jedziecie po ceście, kaj szpacerujecie, lebo sadzicie jarziny na zogródce. Trowa a moiczki teraz są na świecie, a musicie ich chytać do telefonów, bo wam styknie eny cyknąć, a impresjoniści musieli się na to dziwać, a jeszcze to nasztrajchować. Podziwajcie się na ten świat, co je kole was. A i jakżeście się wrócili spadki z jakiejś majowej rajzy. Czym więcej się będziecie dziwać terazy na miedzę za chałupą, co je zielono a żółto, tym więcej wam będzie potem cieplejszy w zimie, bo se to będziecie potem w tą zimę wspominać.